Catholicmei rui theihmei khang kalummei hei tabui zaeng cho? Why do Catholics pray for the dead? Zaeng neih khat Judas Maccabeus, Jewish meipu, rihpy akhat le katuang rihmei guay rui ridai sw khou thei kanmei kaniw champan tuang theihmei pumc tei nbeihpui ganv khou theihmei pumc khou tei angakmei how khwan the. Rih khou panty mak kanmei rihmei guay tei ring bam khou kamnana ravmaengc kalum the, ravbaihmei ta kalum the twmei thay pat khwan the. Kaneimei Maccabeus kalang 12, karian 39 khou rui rekdei nganv. Rih khou thei kanmei guay ta kakai kai tuang tarou khou phup khang kage nai tipui zaeng rui Judas Maccabeus khatni kamei nunc rui nthuan thau gaeng kahak theihmei pumc guay ta laadat khang tat the. Kum e tiki theihmei pumc pheybaanc bangc khou Jamnia khou kalum bammei ravmaengc tuang ntu nta guay nkamloumei tei how khwan e. Mi tei Jihudimei latdanv rui piu nuh makmei e. Mi zaeng khou rui kaniw thei kan the twmei nthan thiakna thay the. Rihpy Judas Maccabeus rui tabui sw kan bo? Kaniw tuang nuan guay ta thut amaan ngam khang rui Ravguangc khou zaenghuayna kalum e twna Bible khou pa tow e. Kaneimei Maccabeus 12, karian 42. Judas rui meic ding khou tei kamei nunc guay khou gay gay khang chamdinclou kan e. Nuan taanvmei nunc khou tabui pat kan tu cho twmei how kanmei nunc tei nuan khou rui duna bam khang chakhwang phungmei Judas rui ncham ncheina salou the. Kaneimei Maccabeus kalang 12, karian 42. Judas Maccabeus rui Jerusalem ravkai thangc tatna rav khaeng lana rihmei guay tuang paap tei kuaklou khang twna paisa kakha kaduai kanpui tuang the. Kaneimei Maccabeus 12:43 khou hyloumei nking nchamc dat di khou, mi tangv khou kamei rui kaniw khou rui drakma 200 tuang dandi tei khwam the. Khwam guangmei tei Jerusalem thangc kaniw nuan khang rui khaengna kat khang tiigutlou the. Ringcthau datmei tei machunna kamei rui talou kanmei hei nthukmei khatni nthuihmei taanv e. Karian 46. Kum tipui zaeng rui kamei rui thei kanmei nunc nuan kuaklou diu khang rui nuan khang khaengna katmei tanduan kamei rui talou the. In doing this, he acted in a very excellent and noble way. 2 Maccabees 12:43. Kamei rui talou kanmei hei nthukmei khatni nthuihmei taanv e twna Bible khou baekbaekna hylou e. Tabui zaeng rui reykhou kaanc tuang Jihudimei guay rui theihmei khang kalumpui tuang cho? Kaniw guay rui theihmei khang kalummei tei kaniw guay rui ring bammei guay khang ni kalumpui zaeng rui e. Kaniw guay khang thu theihmei ringhmei hei heidi kam bai tap tap thuy mak ge. Bumaengh lik de, theihmei bumaengh rui kabam baina bam, ringhmei bumaengh rui kandih khou pum le du hei thiu la lana ring bam, theihmei ni ringhmei ni ravsuai kage nai e twna lwm khwan e. Theihmei khang rav kalumloumei tei nzianmei lwn nchinpui tuang e twna kaniw guay lwm bam khwan e. Fraternal charity. Jihudimei guay rui thei kanmei bumaengh guay tei kaniw guay paap kuaklou khang ravsuai kalum huayney nkhaloumei mpeyna kage nai e twmei ntipma lwm khwan the. Ring bammei guay khang kalum huayneylou pwkhou suaihiam nphangmei kum muayna theihmei bumaengh khang rui kalum huayney nkhalou ti thei, kaniw guay ni suai makna suaihiam phang e twmei Jihudimei rui lwmsi singsing pui tuang the. Jihudimei swna swna Christian khou convert swmei guay tei nthukmei khatni nthuihmei taanv Maccabees khou hyloumei, acted in a very excellent and noble way. Second Maccabees 12:43 twna Bible khou bekbekna hyloumei tei kaniw guay rui thaek makna taanc bam khwan the. Nthanmei Paul phauh sini kachampan Onesiphorus twna kawmei bumaengc khang kalumlou kan de. Kaneimei Timothy kalang 1 karian 16 khou rui 18 nganv. Poubauhmei rui Onesiphorus tuang kaikhunc ta nzianloumei sw diu, kalam thu kamei rui ata katupna achaeng tiringlou khwan e. Kumna atuang kangriang lam khou zaklou mak khwan e. Tabui cho tiki kamei Rom kaidai khou guang pi le, kamei rui ata lwm gut sina phuna ariu khwan e. Kumna Ephesia kaidai khou kamei rui taanv mpeyna taloumei tei nang rui thay chuy e. Poubauhmei rui mi tingmik khou kiu, kamei theic lana ringcthauloumei tingmik khou kiu, Poubauhmei khou rui nzianloumei lattow khang kakhou tiiloumei sw diu. Kaziapmei Paul ruina khat sini pingrou tuang makna hamei thei, nkhuay de twmei tuang lungning phung makna, without objection. Corinthmei Christian guay rui theihmei guay phaan baptize lamei lam khou hylou e. Reymei Corinthians kalang 15 karian 29. Kalam thu kum mak ki thei, theihmei guay phaan baptize lamei guay rui tabui sw nina cho? Theihmei guay ta tiringcthau zat mak ki thei, theihmei guay phaan kaniw rui baptize lamei tabui khang cho? Christian swreymei guay rui tabui tuang thiak khou swna, tabui tuang latkaeng theihmei guay khang kalummei ganv khou sinchu kan cho twmei hei thu thay than thuy mak khe. Kaniw guay tuang ravsuai ravdam thiak tei theic kanmei bumaengc ta nkhaloumei swna, ravsuai suaimei, huayneylou nkhaloumei, kaniw guay tuang ravsuai tei rui theic kanmei bumaengc khang mpeyna gaengmei khatni Ravguangc rui kachang kalingna kaniw guay tuang ravsuai tei chulou puni de twmei tei mpeyna khang lwmgay bam khwan e. Khat sini angak makna khatni kum khang kazi hakna Christian swreymei guay tuang tarou tauc khou, Tombstones of the Early Christians, theic kanmei bumaengc khang kalum huayneylou khang ring bammei guay khou zaenghuaymei latkaeng mpeyna hylou bam e. Mei rui dinhmei thu, theic kanmei khang kalummei hei kandih khou ring bammei guay tuang nthanmei khatni nthuihmei tanduan akhat re twna e. Aniu guay rui thay bekbekna thaymei hei e. Kabangbi khouna rui Catholic phuamling rui theic kanmei khang rui twna rav kalum bam pi tuang the. Tabui khou rui kadai swna kalum cho tw thei, nthanmei Eucharist khou tei theic kanmei bumaengc tei ringhpouc rui Kanac Jisu Khrista tuang khaengloumei Calvary Cross paan khou rui kuaklou thuaklou gulou khang huayney kalum bammei hei kaguang hakmei ancient practice di the. Christian asaekc ruina theihmei khang kalummei ta unbiblical de twna mpeyna khang nuh mu bammei ni nai e. Kaniw rui ningmei hei e. Tingkauh ku tangmei guay khang thu aniu tuang ravsuai kage khat sini mak khe. Meic kuam khou bammei guay khang thu aniu tuang ravsuai nsa di the. For those who are in heaven, our prayers are unnecessary. And for those who are in hell, our prayers are useless. Heikumhmei chwn khou khatni lungning hei chum suak dik dik mak ge. Nkhuay nuhmei, laa nuhmei tuang kabam nai e. Faulty assumptions nai e. Laa nuhmei tuang khou, tabui khou laa nuh bo twmei zauczau khou. Phay sui nuhmei tuang phay bam. Reymei khou, tingkauh thangc gut tang, tingkauh gut tang bam sini, kaniw hei Ravguangc pam khou tingsaeng zaeng lungc nchamc mak khou, kaniw guay ta sui nthan thiak thiak khang kage nai di he, twmei hei Bible pa pwkhou pa tow e. Thow kummei bumaengc rui tingkauh khou bam bam sini, Ravguangc daeng khou bam khang biu cham makmei, kaniw guay ta sw than sw thinglou khang, still require purification, sw than thiak thiaklou khang kage nai e. Ringc bammei guay tuang ravsuai rui mi tuang sw nthanmei tuang taanduan, process of purification khou hei nkhavlou nuhmei tuang kadaw gaymei nai e. Mi tuang lam khou Bible khou sw thanloumei lam hei hylou dai. Is purgatory in the Bible? Twmei topic khou baina kaphian kazanc dat khang kage nai e. Mi tuang topic khou hei minmih mina kaganv baih khou thay khang kaphian cham dat di kho. Kaneimei khou, thow thow meickuam khou bam cho twmei aniu rui siang bekbekna khat sini thay mak ge. Meickuam khou bammei guay kiu thu, aniu rui kaniw khang kalum thangc thangc zingzing bam sini, aniu ravsuai tei nsa de, nsa chang de twmei thay bam de. Tiki meickuam khou bam mak tuang nai bampui tuang nai thei, aniu rui lwm gayna Ravguangc khou katuang kuaklou thaymei, zauzian padikmei lungning tei rui, paap padikmei bumaengc khou tei zauc keylou kandiu khang kalummei hei aniu taanduan de. Ravguangc thu zauzian padikmei Ravguangc pui zaeng rui, paap daic liangmei sini kamei rui kuaklouna gulou dat khang ngammei Ravguangc rapna cho? Nang anei rui thay ngammei kumna, mei thu meickuam khou bam the, mei thu tingkauh khou bam the, ravsuai kage mak khe, kalum bam tini nsa de twna samei hei saengsam khatni thay ngam sa tuang nang na cho? Samna sa pwkhou, Christian akhat tuang zianthaymei thouc swna, Christian charity, Christian obligation, Christian duty theihmei khang kalumlou nina e. Khatni aniu lungniamhmei le lung liu keymei Christian de twmei tei nchinmei swna, aniu guay rui theic pwkhou kalum huayneylou khang zaenghuay khang e. Kummei thei thu, Christian akhat nthuihmei khatni gaymei taanv taanv hei heikumhmei bung e. Reymei, aniu mbaanv khou ringc bampui ganv khou, theic kanmei bumaengc khang kalum huayney nkhavlou khang e. Aniu Christian akhat tuang thouc e. Kaneimei, aniu mbaanv panty ta mpatlouna theic key pwkhou, ringc bam duhmei guay rui aniu bumaengc khang rui twna kalum huayneylou khang lungniam, lung liu keymei naina zaenghuay khang e. Khamhmei swna, Ravguangc latdanv ngaekchuimeipu Job rui kanac nunc guay phaan swna kalum huayneylou kan cho twmei zauclou cham kho. Job kalang 1 karian 5. Khumngai luaimei nungc lou thuan kathuic, Job tei loukhwan zip thau thuan lana, kanac nunc ta tei sw nthan khang, kanac pumsing tei khaengna bam khwan e. Kanac nunc tei rui thay makna Ravguangc zauc sw kasina paap taanc malou bam khwni nuh e twna ningna kamei rui Ravguangc ta khaeng tan tan bampui tuang e. Nzianmei Christian guay thiu le, aniu rui theihmei bumaengc khang kalumloumei hei Christianmei guay rui kabangbi khouna rui taanc bampui tuang de twmei kathai keylou kan the. Bible tuang references asaekc mi zauc nchamlou kan the. Theihmei khang kalummei Christian tuang thouc hei khat sini unbiblical ra mak khe. Bible khou thu nai bam de. Nguay, Bible khou naimei twmei khou latkaeng baek baekna theihmei bumaengc khang kalum nina de twmei latkaeng thu mak ding e. Tiki theihmei bumaengc khang rui kalummei tuang reference thu mak ge twna sanu saneimei lat de. Akhat dat rui Bible khou hylou mak khe na, kalum nu kalum nei the twmei ni ntun chang makmei lat de. Tiki Catholic phuam rui nchumh datmei thu, ramh kaguayna hei Bible khou nai dut dut nai ngam priri mak ge. Ravguangc thu ngam pririmei pui zaeng rui katik kahym daihmei tei Bible khou na limited tiswlou nina e twmei hei laanv puni e. Ravguangc thu katuang nthanmei Bible pang khou sini kachu ngam makna cho? Kamei Ravguangc chang e thei thu, Bible khou na kamei nunc khou lat kachu, Bible paeng khou ni kamei nunc ta lat kachu ngam de, kumna cho? Kamei kum ngam mak ge thei, kamei Ravguangc ra mak ge. Heikumhmei tuang logic ta thay lana, nthanmei John rui ni katuang gospel khou than thiak thiakna hylou e. John 21, karian 25. Kumna Jisu rui taanc kanmei baihmei mpeyna ni nai e. Mi guay tei khat khatna swna hylou e thei, hyloumei lairik guayna kiu mbaanv khou lou san ni tuang hamh e twna ai ning e. Mi ti hei thayna thayna Catholic phuam khou sources of divine revelation hamh e thei sources of inspiration hei Bible, Holy Scriptures khatni Jisu ziapmei rui kachap kariak ta lana lungclou dumei apostolic traditions mi kanei ti hei e. Sola Scriptura, Bible alone, Bible na di the tw mak ge. Bible khou siang bek bekna hylou makmei tei Khristian guay tuang nthanmei panty, kheiliak kheilu khatni Khristianmei tuang kachap kariak khou tei how e. Khristian kathuic rui the power of intercessory prayer, khat le khat khang kalum karimei tuang ngam pumtan tei thay e. Kumtina Khristian akhat tuang thouc hei khat le khat khang kalum kari pi tuang e. Ring bam puni, thei bam puni, nzianmei mari tei thu ncham de. Kabamna bai, ringhmei tuang lwnlung tei kathiak bai bam tina de. The communion of love connects us, the living and the dead. The Catholic Church calls this inseparable bond communion of saints. Nzianmei riang lungning khou ningtowna nzianmei tei rui mari tinai tan talou bam e. Job rui kana guay khang rui twna lauthuan khwanzing, zip thau zaina, zip thau thuanna, kalum huayney kanmei tei makum towlou khang kage nai e. Nthanmei Bible khou hyloumei latkaeng tei pak kaluailou datna mi tuang kaphian nchamhmei hei Ravguangc zanc khou luaimei sw kho. Kaneimei Maccabees kalang 12, karian 42 khou rui 46 nganv. Judas rui meic ding khou tei kamei nunc guay khou gay gay khang cham dinclou kan e. Nuan taanvmei nunc khou tabui pat kan tu cho twmei how kanmei nunc tei nuan khou rui duna bam khang sakhwang phungmei Judas rui ncham ncheina salou the. Mi tangv khou kamei rui kaniw khou rui drakma 2000 tuang dandi tei khwam the. Khwam guangmei tei Jerusalem thangc kaniw nuan khang rui khaengna kat khang tiigutlou the. Ringcthau datmei tei machunna kamei rui talou kanmei hei nthukmei khatni nthuihmei taanv e. Thei kanmei guay rui ringcthau dat puni twmei lwm mak ge thei, kaniw khang rui kalummei hei gaeng makmei khatni mpangmei taanv de. Kum e tiki, Ravguangc ta pingna theihmei maansei khang rui charynmei swan nai e twmei lwm nsi singna taloupui zaeng rui, mi hei nthanmei khatni nchumhmei kakhanhmei akhat khwan e. Kum twpui zaeng rui, kamei rui thei kanmei nunc nuan kuaklou diu khang rui, nuan khang khaengna katmei tanduan kamei rui talou the. Aniu khang suang, tarey kanmei bumaengc guay khang aniu rui kalumlou nina de, aniu tuang thau e. Aniu ni kaniw kum dat puni de. Ringhpouc Ravguangc ta kaikhun akhatna swna zaupa how cham ngam khang, tingkauh meic guayna ku ngam khang, khat le khat khang ringc bam khou, khatni thei tat kan sini kalum huayney tan tanlou bam khang de. Hei hei nthanmei khatni nchumhmei tanduan akhat khwan e twna Bible khou hylou e. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei rui tarey kanmei bumaengc guay ta amanmei paradise khou zay guangloumei sw diu. Amen.